Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere parlayan yıldızlar Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler sunacağım. Çifte kumrular dün akşam arkadaşlarıyla beraber bir gün geçirdiği partiye katılan çiftlerden mutlu görüntüler geldi. Ben de görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.